Cześć, witam Was serdecznie na Dorota.in. Prosty, łatwy i bardzo smaczny obiad. Kurczak z dodatkiem szpinaku w zielonej oprawie, ale też można go podać z pomarańczowym akcentem. Ja dodam słodkie ziemniaki pomarańczowe, czyli bataty, ale możecie wykorzystać też na przykład ugotowaną kaszę albo ryż czy makaron. Ten podstawowy taki składnik, czyli kurczak plus szpinak, one się obydwa świetnie sprawdzą jako dodatek do różnych opcji obiadowych. To, co już zrobiłam, mam przyprawionego kurczaka, przyprawiłam go z dodatkiem soku z cytryny i odrobiny soli i pieprzu, a jeszcze do tego dodałam sobie troszeczkę takiego sherry, to jest takie hiszpańskie, dosyć mocne wino, ale możecie też na przykład wykorzystać tutaj wódkę lub po prostu pominąć ten składnik, chociaż podpatrzone to jest w kuchni azjatyckiej, że alkohol bardzo dobrze się z kurczakiem komponuje i w ogóle z różnymi mięsami, takimi właśnie przesmażanymi w kawałkach. Więc do tego jeszcze będzie za chwilkę trochę szpinaku. Z kolei szpinak mam już wcześniej przelany wyrządkiem, najlepiej oczywiście młode listki. I co trzeba zrobić? Trzeba zacząć od tego, żeby przesmażyć po prostu tego kurczaka na klarowanym maśle. To będzie najlepszy smak. A możecie też wykorzystać jakiś olej, na przykład olej kokosowy, też gorąco polecam. Szybko trzeba tego kurczaka obsmażyć, ale nie wolno go zbyt mocno zrumienić. Ma po prostu być taki delikatnie jasno-złoty. I wtedy będzie najlepszy i soczysty w środku. Zapomniałabym jeszcze o bardzo ważnej sprawie. Tam z tyłu są ziemniaki razem z klarowanym masłem i trzeba je po prostu na czas, kiedy to wszystko będzie się robić, włączyć i poddusić. One przez około 10 minut pokrojone takie w plasterki potrzebują obróbki termicznej. Teraz mięso trzeba odsunąć całkiem na bok patelni, ono się tylko delikatnie będzie przygrzewać, a tu na środku można dodać jeszcze troszeczkę masła, ale jeśli wystarczy, to nie trzeba. Najpierw szklenie cebulki i będzie pyszny sos szpinakowy. Krok opcjonalny, czosnek. Jak chcecie, to dodajecie, jak nie chcecie do zeszklonej cebulki, to nie. Fajny przepis, co nie? I znowu czosnek ma się teraz zeszklić. Pora na szpinak i to już jest praktycznie końcówka. Trzeba teraz to dosyć szybko podsmażyć, wymieszać z cebulką. To jeszcze trzeba oczywiście doprawić. Do szpinaku świetnie pasuje biały pieprz. Można poddusić, można podsmażyć, jak wolicie. Jest gotowy. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Jeszcze przy okazji znalazłam w lodówce trochę kaszy jaglanej ugotowanej, więc tą kaszę podgrzałam. Kurczak jest pyszny, cytrynowy, delikatny, a ten alkohol dodaje mu takiego lekkiego pazura. A szpinak, co tu dużo mówić, szpinak jest dobry, moim zdaniem, zawsze. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach i do zobaczenia.